Kumna tau thu, mathang khou aniu rui, chakhwang swmei apou Sri Lungguangdai Deacon khou tu rui na, dui na na pri ganv kumna guanglou lou na sw ta. Arammei khak, neilou liangmei tuang tiki, sw ding the tiki ha, mi lun hei tuang, neilou rui, na pading na bam tuang the. Hu khou cho kummei nunc guay rui, gaymei lou khwan, gaymei tingzin ni sa kan e, ai rui sa nimei thu, sai hei gaymei ting hei twna sa kan the. Gay liangmei ting hei, arammei khang, neilou zang gaymei tuang ting hei, ting e twmei hei kumna, mi lun hei khou, ningtow the. Heikumna sei ti hei hei, ai rui zianmei, atow swmei, Sap Napoleon kamei rui na, katuang taanv hei, katuang service hei, promotion kumna mathang mathang kumei khou, nsei aram lungranmei tikena, kamei neiloumei ni ramna, kakai khunna rui neiloumei na hamh thana, sei kaluang nu, thiammei daimei kaguayna ta, neilou cham khou twna, mi tuang function hei, Sir Napoleon karina kumna phungc patlou ding the, mi hei gay liangmei tuang, tim hei ding e, tim hei kumna, chalou ni the, kumna sei hei, arammei ni, tina, thatu sw saeng mhan di tiki, kaganv hei bang ni kum, tana, ngammei kam dui mhan na sa hing the, arammei ni, mei twmei, akai ni, nang kai ni, kanow, kanow nai lana, school tikumei ni, mei kalak katui ni khou, school tikumei ni na the. BA pass swmei ni, aram kalak kanei pumei khou, BA pass swmei ni, na ngamlou the, manmei ganv kha kanei na kai, bam nuh the. Kumna tiki, arammei hei guang tang ngam makmei ni azuh na the. Si ta, sigui khang, tan, tan, tan mak khou, aram kalak kaimei sigui, si e khat sini thay patmei mak ge la. Apou nang puang pu tuang si, sigui khatna thay pat e. Mi khou thu, sigui cho the. Sigui chona kumna sang ta re. Ti sei hei. Hatow swmei Napoleon hana hei sigui swna bam the. Arammei nunc guay, hei zumei guay ha, mei towmei nunc guay, ai rui puaymei ni, tow nunc guay ni, khat ni, heikummei tuang, mei saengmei ta, kung ngam mak tuang ni, pay ni nai bam e. Mi hei tabui chu tan cho twmei, puipu guay kakhan chui khou, kalum chui khou, prostav tat chui khou, puipu ni twmei karialou ni e. Heikumna sei hei, taanv dai, taanv nimei, gaymei tiilou nimei thu, maansei rui ngam mak ge, Ravguangc tuang suaihiam, khou rui phang khang de, Ravguangc tuang suaihiam hei, mei kathuina khou, thiammei kani, daihmei kani, bangmei kani kumna, tiilou ni bam tuang the, kum ti, aniu guay rui, nzu chuilou ngam mak ta, suaihiam tu tii kei tuang, nzu kak pariat twmei thu, ta zu phuk, kandih thu luang ta ngam mak the na. Heikumna sei thu, aram nunc raimei khang ni sei hei, hatow swmei, Napoleon, kamei ni puanlou the. Kata puanloumei tei ni, neilou ding e, kapui kapu swmei ni, kapui kapu na tana, kamei ni na tuang ni the. Sei hei, kapui ni, hei, rey khou thu, kamei ni, ahu khou ni sa kan the. Kamei private uza na swna tat bam e twna sa. How the aniu guay ni, aniu guay chaki sa khou loumei ding e. Kat sa ni khou loumei ding e. Kummei ti thu, kakhou hei Ravguangc tuang suaihiam phang the. Nsei hei, aniu guay tei thu khou lou ding the. Aram nunc rang khou, ahu khou ni sa kumna the. Nsei ground ni gaymei talou ding the. Kum tina zu, zu kum tuang the. Chaeng pum ni talou ding the. Tabui, tabui tu ni, kasing gayna talou ding the. Ti hei, arammei nunc, ding the. Arammei nunc, daihmei tei thu tabui nunc sei lung rang kasiammei tuang mak e. Kamei thu mei guayna kakhan chui khou. Arammei dai pui rui, saeng dai pui rui na, mei tuang lung rang kandihna, mun puang kumna puang de. Twmei thu, mei guayna khou, mei guayna chwn khou ningtowlou khou, kumna sei hei towna guay tini, makuat chuina makuat chuilou khou, saeng daihmei tichu khou ni, sw khou, mi towna guay tini, karahana twmei thu, sei aram lung rang ta, suppose sw kum sina, kum, kamei kummei ganv thumhmei ti thu, ganv padeih cha pat ti thu, ram mun the, mi sing bu sini sa thim lu the. Kapi sing bu ra, tamlou pat tini, lu sung pat tini, sa thim ta khou rui 11 sw lu kan de. Ganv thumh padeih katuang rank kumna nai ta sap la re. Kumna da than wang kani de. Heikumna sei towna guay hei, school tiku bammei guay hei, nsana khou thu tiku lu. Twmei ni kumna kariak ni the. Heikumna sei hei, mpeyna kamei thu nzian thap ni the. Nsei hei, Kanheimei ta the. Katuang, kamei neih howmei, tii nga limei ha, kanheimei ta the chai ha. Mi guayna thay bu ni cho kanhei ni cho ni, kamei ni tii nga limei ha. Arammei ta, tii nga limei ha. Kathumh thu kummei ta. Kathumh thu sui ti bammei guang pu the. Twmei ni ning the a thu. Nangniw chum thu kum bo. Kathumh thu guang pu the mei thu ta ning the. Guang nimei khou, guang ta nimei thu, mei khou tuang da tap mei guang pu the. Arammei guay, rim rim phung na the. Arammei na na ngaimei ni tina gu tang cham hei na. Lungbo area ni, kummei the, Tamenglong district ni, Noney district ni, bam ngai ti thu, guay ran puni. Sa arammei ngaimei thu, di rammei thu tha tang na mei ni cho. Kumna, area mei, district mei, Noney district bam ngaimei tuang ni, na kandu thok khou. Twmei tuang the a thu. Mei tuang tuang ta tap, twmei sw bu ni thu. Twmei tuang ta the. Nsei hei, karhan ni se, lungriang, lungriang, ai lungriang ta kasiam le twmei. Kachun khou nai bam the, twmei hei. Aniu how lu the. Kumna peyna dana tuang, nang rahan na khang, rahan na khang tiimei twmei thu, so tii na the. Lungriang pum, chang pum gay khang, ramei the tui tui gay khang. Sw lumei ta the twmei thu, ning lu khou. Chaki na ni kakhou, aniu nai lang ta ni. Chamei mei ni na, da thangmei the. Lungriang pum kasiam, lungriang kandi kasiam khou tu khou. Twmei thu a, kumna sw ni the. Kumna sei, mi guayna sei hei. Guang na bammei ha, sei thu, neilou danmei tuang tingmei ta the, twmei thu, a thu kumna sw ni tuang the. Mi kumna sei hei, hatow swmei, mei khang suang daran, daranmei sw kandu tho. Kapui swmei ni, daran, daranmei gaymei sw kandu tho. Twmei hei, ta hei, church, Baptist Church, na hak tei ni kumna, sw lu ni tuang the, liat lu tuang the. Mi guayna ta tha ding nu mak pu zaeng khou na. Ai ta thay mak sini, nang mei lou mak tha ding nu tho twmei hei. Kaganv tiiloumei zaeng khou kumna. Khou lu ni the, program, kasiam guay ha, student union ni kasiam tuang hei tuang, a thu a ta lou tuang hei ta amang na the. Amang sa ziman tuang hei twna, ning tuang the kum tiki. A ta program lou e ta, ai, akum, tabui tuang lat cho kuni twmei ni, ai kakhan kum tuang the. Kum tiki sei Ravguangc rui, nzianlamei hei, charynmei tuang ding e twmei hei, hei kumna. Aniu, pum thu ngam tuang khan si mak ge, kum zaeng khou rui, sei hei, sap ni pulen ta ni aniu, chakhwang sw chui lou khou. Nagamei za thu, ut, mei ta cha apau di ke, amaeng di ke, akan nu, atau di ke twmei na e, na themei guayna khou. Sap twna sw nimei na, nu e khou. Kumna, chakhwang sw chui lou khou, kata ni, mei khang suang daran khang, aniu thu kakhang, siandui tu khou ta ngam mak khe. Aniu khou nimei tu tuang cho, kalum numei. Aniu kalum numei, Ravguangc khou kalum numei. Sa, kanheimei kalum danna kalum khou. Twmei ni karialou ni the. Kumna, sui bam sini, aniu tuang sa khou thu item lou bam the. Lakhwan kathui hei, kalumna bam the. Sa ni pulen khang kian the. Khou rina ta lau nunc guay. School khou bammei, kapang kazanc thu syan nganv phi ta bammei sei, kasing gay na nai. Mi kummei guay hei. Gay kandu tho twmei hei. Kumna kalumna bam tuang the. Aniu kalummei tuang ravsuai hei, Ravguangc thu, dawlou puni the twmei thu. Aniu lum the. Lumna kalum tho tu the. Ravguangc tuang lay khou samei. Nang kalummei ta lum tho tu the. Kummei thei, suai dem the. Nang huay hei mei guay ta. Tiilou pu the. Tiilou bam the. Twmei hei Ravguangc tuang lay khou le. Salou bam the. Kum zaeng khou le aniu thu. Ram khan sini khou lou ngam mak khe. Lat sa zaeng guay ni sini. Kata chakhwang swna salou ngam mak khe. Thu aniu thu. Kalummei hei. Aniu kha kalum danna, kalum lou khou. Hei tuang tuang ta lanmei. District bam ngaimei tuang. No ni sa pa kanu tho. District bam ngaimei tuang, leader ni sw kanu tho. Twmei hei, tina, kumna salou ni tuang the, wa the, la hei sa hei lam thu sei khou na, sei hei. Timei hei, galiangmei timei, nai ni salou. Ka, function na ni, galiang, ni ping, ni Ravguangc rui kalumlou twna sei ni tiilou na bam the, kummei ti, lum ha ta, twna hun le bam ta how bang khou, kaina, bam si ma, na the, kumna sei hei. Tina sini kumna, ta dingna sw ni the, church, ta hei Baptist Church hang tu rui, sa thay mak sini, sa thay mak sini katina, hei kumna salou tang the, tuliangmei swna, atau swna ni pulen, mei tuang chuang daranmei sw nu tu, ting nga liang kathumhmei ka thu, nsei lungriangmei nu nga ta mak khe, twmei thu a kumna salou ni the. District bam nga khou, twmei hei kumna salou ni tuang sei ni, dak, kuza ta the, India khou ta, ta. Rai ka thu, tha rai ka thu, India force ka thu, district khou kummei dai ka tuang. Nsai thu India lungc khou dei tw ra. Aram khou. Aram ta sw na. Manipur si pangpang mak ge na. Aram ta sw na. Manipur si pangpang mak khou na si. Ramei ha, phang guang namei ding ha. Nsai ha. Ti tuang khou lam than lam zing ni no ni, ta bam nuhmei za ta the twna. Tina sw nang the, mei sung taranmei sw khou tho twmei hei. Tina, ana khou rui, khatni church, Baptist church na tui kumna. Salou tuang the, sa tow sw zi salou tuang the. Sa pui chala lam ni, sa pui mei guay ni khou tho, sa pa pi nang nai ni, sw tangmei na puni khou lou khou thau tuang, mei khou lem sw the. Mi gay ni ta thau the. Thank you, the, Apou Sri Lungguangdai Deacon. Nang tuang lat sa ba, mi tuang king luna. Aniu rui chakhwang swmei sat ni, mi tuang suaihiam tei. Phungzimei sw kan diu tho, kumna taw tho mathang khou ta kai ta di khou. Khwan gaymei special number ta nai bam the, from Mistress Chamgaymei Diangmatpui. Aning Chamgaymei nang ta ready sw bam khwan e thei, kan nang la ra pu tho. Mi guayna neihla bam khwan the twna ning e. Ani neihla chan the. Heikumna sei tuang kum kanang gaymei khou. Akhang isuan kamei ata mei tuang stage khou hei thau dingna. Lu khat na sualou o twna sam ganv khou neihlamei rui padik the. Mi guayna ni neihla bam khwan the, neihla cham di khou. Heikumna sei hei. Chakhwang sw biu rapmei. Kazanc sa kuak mana sa rapmei ganv khou. Sri Napoleon. Kamei hei sei hei na aniu guay khang kakum kaganv gaymei ganv khou. Katuang saekmei daihmei kati hei mi guayna ruina Ravguangc khou thuanc ku chap khang twna. Sei tuang mung leng palouna bammei khou ni. Hei kasuang sini gay ranmei, dai ranmei, masunmei tei kumna Ravguangc rui tiiloumei sw kandiu twna. Abiak thina kumna salou ni the. Kumna ai rui sualou nimei lu hei, mi guayna thay bammei lu de, suan cham khou twna mi guayna ta karian tang the. Mi thu pumtan than tiiloumei khang. Thuanc ku e Ravguangc nang ta. Thuanc ku khang kanganv makmei suaihiam e. Akhang gat tuang nai da khe. O thuanc e Poubauhmei, thuanc na bam ni e. Ringna bammei apanty, atiu lana bammei hei, nang zauzian khatni suaihiam e. Kum si ryanra azu riu kan sini. Nang ata swmlou da re. Ram dei akhang nai tuang mak khe ning khou. Nang rui machunmei tiilou. O thuanc e Poubauhmei, thuanc na bam ni e. Ringna bammei apanty, atiu lana bammei hei, nang zauzian khatni suaihiam e. Guang nimei panty sang luan khou hei, akum kuni sa thay mak ge. Ravguangc nang apanty lam thay e. Gay ranmei khang la tuang e. Thuanc ku the, mei guayna ta. Thuanc ku tuang the, Mistress Chamgaymei Dangmeipui. Hu kakhwan ramei le, Poubauhmei bammei salamei twmei guayna bam bam la khou. Thuanc ku tuang the, khou ni suaihiam Ravguangc rui tiiloumei sw kan da tho, mathangc khou taw thu ta kai ta di khou. Now we have very, very important part, speech from Madam Christina Ruangmei. Now I invite our Mother Teresa, our mentor, Madam Christina, to come and speak to us. Thuanc ku ding the, reyliang tak tammei khou Kaipouc Ravguangc ta daina thuanc ku e, tingmik kaganv gaymei, neibung gaymei, aniu guay khang kaganv gayna dungc cham lana, thuanc kuna khatni khat le khat ta ti hei sa karuh ku karina bam khang aram Mungrangmei, kailak phayna, taw bam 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 gaymei ta ti hei kumna Ravguangc zanc khou, reyliang tap tammei khou Kaipouc Ravguangc ta thuanc kumei le twna, guang kariu bammei guay ta ti hei daina thuanc kumei tuang the. Heikumna taw hei ryanra sini, ryanramei ta chak makna akaina nunc guay taw Student Union guay, Village Authority, Church kanhei, Women Society, nei, ta nei kaw makna, nei ndaeng lana, sa pu dui, mei guayna ta ti hei tari tikem lu khang kasiak lana bammei, pui swmei guay, khatni langdimei guay, maansei kathuicna ta ti hei titu zanggu lu khang ruina ryanra lana, zip thau zaina nei ndaeng lana taanc bammei kaguay khang ta ti hei reyliangmei khou ai kumna thuanc kumei ndauh e. Kumna program committee ruina ni akhang taw hei kaganv tiiloumei khang tei kumna daina thuanc kumei tuang the. Kumna reyliangmei khou ai ruina taw hei sa kai kamei tuang guay khat tei kumna ai kumna kakhatna thu kak lu o twmei khou salou ni e. Madam Christina, Mother Teresa twmei na ta thu kak lou tho twmei khou request sw tuang e. Madam Christina le Mother Teresa kanhei nei hei mpeyna khena e. Madam Christina samei tu ni, as, kung fu ni heimei tuang the, meic pai dapmei khou ni tatmei tuang the. Heikum lana, akaina ta ni, meic kaina ta ni, tu ba zang bamei guay rui sina ni, kanei ni Napoleon pui ta how tei kagay parek parek tuang the. Khou mang ta pingmei khang suang, Napoleon pui ta pingmei ruina gay mhai tuang the. Kum twna, mei rui tinmei ta bhau ta ne twmei tuang thena. Kumna, akai dia pho taw hei, IFS, athei khou dungc bammei ana pu rui sina, latdau sa kummei ta the kachabung Jackson ruina, khou mang tang suang thu ama ta ping ra ne na sa bam kiu ni kachang tuang the. Kum twna Mother Teresa sam tan chun chaeng kamei, aniu mei guayna thay ding ke cho. Kachap kariak tanmei, chun chaengmei, nzian thaymei, thei nimei, alau ni guay ta khuay thauna makuatmei ding cho. Kumna ai thei ta chang thu tangclou mak khe, kum twna, akhuay kuaklou, Mother Teresa ta tei, atuang, tabui sa cho, ai ruina kahawna, ai ruina kata tei lui khang thu karau ni e tiki thu guang tangc tu ra khe, kumna atuang title na thu kak o twmei the. Thuanc ku the, kumna taw hei ai ruina, salou nimei samei khou, nangniw guay ram gay, ai taw hei, kai kai ma thangc ta ruina, pu chabuan nunc guay ruina, aniu tuang, lamh puan hei piu lana, aram rangmei tuang tradition ram gay, charynmei ram gay, kaniw guay ruina akai pui nan hei ta tuang kai pu khou ha, ai kak ni tuang the. Kumna ai thu alou lung khou swna, now swan now lamei ni laa taw ngam mak ding the, ai hei lungc suailou pi zaeng khou rui, kum pi kang khou ana ta tei ai nduangna kai pi kang khou, which, aganv tammei tiki ana la kai pui nan hei now swan kum ning tuang. Now swan na tam mak ding ni, kai pui nan hei tina. Kumna charynmei Ravguangc ruina nzianloumei tuang e, kai pui nan hei ta ni. Kumna ai ruina, Bible khou, ning thaning pat re tiki, kabam tei ai thei, than thiak thiak lou mak the, Isaiah rui hymei khou kummei hylou e, nang paap hei, hang kangringna, hang mumhna bam sini, gun kum tii phualou puni e, twna kumna sa e, mi ta ai lwm e, ai hei ntunmei pui a mak ding e, meic rammei khang suang ai, aganv ana san tangna ai lungclou makmei pui e, Ai hei mi rammei ta tei hei ngang thauna zauc lana ai kasuna ai bammei bam khang sini bu makmei pui ai khat the. Kummei tiki thu akhuay guay, anuan guay kuaklouna Ravguangc ruina akhang zauzianloumei ta ti hei ai thuanc ku mak ngam makna taw hei ai kumna dingthaumei tuang the. Ravguangc ta ti hei thuanc ku ding e. Heikumna latbam khat khatni ai taw hei Bible ta sinthau dat tini kalang kalu thay dat mak twna ai baengmei dat twn the. Kumna ai kumna laatowmei kakhat ruina kapna kapna naphun rauloumei lau tei nuina nuina tai da re twmei tuang kumna hyloumei tuang latbam ni ai pa taw e. Isaiah tuang book khou the kummei tiki kabam kaling ta ai ning pat ngam makna the. Kumna ai khou ni kapna kapna ana ta makuatna ai lungc guangmei tuang the. Kumna akhuay zaeng khou ruina ai hei school khou ruina ni ai kumna penalty samei tuang khuaylou pi zaeng khou ruina ai ta ti atuang ai latrik uza swna bammei bam khou rui ni ai ta expel swlou the. Pi kang khou uza sw sw lana akai hei lungc ryanra pi zaeng khou ruina ai college ta bammei ta tei ni kumna ai hei college hei kumna tat thaklou the. Kazaeng thu Napoleon pualou pi zaeng khou rui the. Mi guayna pan gayna damlou si. Heikum rap pi kang khou hei ai hei ana ta nailou the, ai ta tuang school khou rui ni kak patlou the. Heikumna ai college ni ku ta nuh mak khe. Kumna ana ta nailou tiki aganv ni tiilou mak khe. Mei khang ta tei ni pan gayna damlou ta kan. Ari aganv ana swna ai naina lungc tuang e tu thei ai aram lwm Ravguangc khou aram lwm hei ni kumna tipna lwm palak e twna ai ning e. Tiki thu ganv na swmei mak khe, kum pi kang khou na na mak, na na hei thu tiilou the kum rap khou atuang ravsuai hei ana ta thu nang rui tabui kumhmei tuang swlou nina, nang ana thu tiilou the, nang tabui swlou nina, ana ta thu suaihiamlou lou, suaihiamlou lou, suaihiamlou lou twmei ku de tarap tuang the. Ravguangc ta kiu ni kum tiki suaihiamlou chang ding e. Kumna lungc ryanrana ni lungc guang the ba, maansei panty hei nui guat kap guatna lungc e twmei kiu ai ni lungc tawlou ding the. Kumna Ravguangc ta ti hei daina thuanc ku e, ana ta ti hei kumna kamei rui zauzianlou pi zaeng khou rui, kamei rui suaihiamlou pi zaeng khou rui heikumhmei tuang kaganv hei kumna laatow pw khou hei ai mpeyna alung khou kumna kapmei ni nai the. Kummei tiki thu ai amekdui hei thu kumna patlou lak khe. Kumna neihlamei tuang mekdui ni de. Ai achun sina kummei ti ryanramei ganv ta kakhatlouna ai alungning buay tuang hamh mak khe. Neihlamei tuang the. Kumna Ravguangc ta tei thuanc kumei sam khou Napoleon ta ti hei kumna puan patlou rap khou ruina bang kai khou ruina taw nganvmei lungc khou sinsw pi bana kummei ti sw nuh nau mianna kummei ti hospitalize swna twmei tu kat san tiiloumei. Ana khatni pum rari gayna tiilou e, akhang ni taw phauhmei ha ai hospital kazanc khatna san zek kailoumei. Kum pi kang khou ai hei katitna san zammei ti charynmei ram ping the ni, nau zat mak rap khou heikumhmei pui the. Heikumna Ravguangc ta tei hei thuanc kuna bam khang nai the. Kumna nzianmei Reverend swmei, pusa swmei kummei tei ana guay taw hei pui sabuan swmei, pu sabuan swmei nunc guay kha ai ruina kariaklou ni e. Akai puna nei hei ryanrana lungc guang de. Kumna ai hei, ai ruina akaina baih baihmei guay ta ni zay thalou ta mak nuh mak khe ta pi zaeng khou rui ai na ganv ruhna padeih ta ti hei makuatna guang e. Heikum pi ganv khou akai puna nunc guay khang a tabui tabui bam pu sana sara kat san hian khang zanc khatna san tiiloumei. Ravguangc ta thuanc ku ngam, thuanc ku mak ngam makna ai kumna sa tawlou ni tuang e. Heikumna akai puna nunc guay ha lungc guangmei lungc khou hei tabui sa ni cho, rosary samei tu tingmik pum sa di khou ta tuang the. Na alau nunc guay tuang ravsuai hei charynmei tuang Ravguangc rui ndunna laaloumei tuang the. Heikummei kang khou hei ai hei zanc ni khat ni khat taanv taanna kummei ti ramh bam ramh bam khat khat ruina mi lung pumna kummei ti ramh khat khat swna guangmei tuang ni nai. Kummei cho tiki thu khat san rou kaloumei samei thu tingmik pum kalum tuang the. Tingmik pum kaloumei tabui ravsuai suai bo ti rosary de kai suaimei. Kumna rosary hei tingmik pum suai rap pi kang khou zanc ni khat khou thu abung Napoleon pou ruina sap ruina ata kum sa tine, rav kalum rui tiki ma sai thu akai tuang ravsuai Ravguangc rui laalou palak e na sa tua. Mei sw pi zaeng cho laalou mak bang tho sa tiki sai nang lung pum ding e. Kumna pui swmei, pu swmei, kaikhunc swmei samei lungpuam zauczihmei tuang ni nai de. Kum ga tei kapaeng kazaeng thangc rui na mi zauc zing guang kummei tei taanv zaeng kha rui na chau mak pu zaeng kha rui. Kumna lungpuam zauczihmei tuang ni mpeyna nai. Kagay kagimei tuang ni nai. Kummei tei ana guay ta tei ha, a guang lu lana phut lana. Ai ana guay ganv ruhna padeihmei guay ta ai phut lu ding the. Kang rem rem tuang da kai thu. Amuang khat chan taw pat mak ge na. Kumna as rana zan ni khat ai neihla na guang tei. Kai neihla padik si ni. Alau ni guay kiu. Heikumna akai puna guay alung lu e. Kumna ganv khiang ganv sung tumei kai, ganv khiang ganv tui sung phuan phum, kadui baeng hana sung tumei kai nai dai. Akai puna nunc na kum tuang the dui. Ganv khiang ni kapaeklou e twna haeng tuang de, kadui haeng tuang de. Akai puna nunc tuang ganv khiang ganv thu, kadui sini baeng ha tuang de. Mpi kang khou na gay guang la rui na, ama, akai ganv dui ma mi zauc pi man dat ram e, cha bam twna. Kumna lung guang tuang e, kummei tiki thu. Ravguangc ram zian sam khou, Napoleon pou khou suaihiam ta bam kumna tiilou e, kumna ryanrana lung bam pang khou ta, ata Napoleon pou alung swmlou e, na ma, lung gay riu, karuh thangc bammei kamuang khou saekmei rui na, mik tunna zauc pi nung kiu thu, twna ka, ata sa sa na, na sei khou ding thu, Ravguangc rui na, mik tunna zauc kailou nang na, akai puna na hei han sei hei nei gana, nangniw ma khou ding bam pla the. Heikumna, mei kummei tuang ramlung hei ganv khatna khang tiilou pi tuang e. Mei mathiuna khang tiiloumei tuang the. Lungmei samei hei ban thi ban hamh e twna ni sa e. Kachang changmei tuang the. Kumna ryanramei hei kanganv tangna ni kumna ryanralou the. Heikum pi kang khou nungaimei khou ni taw hei Ravguangc rui na nzianlou pi zaeng khou rui na kai nai sam nai, gari nai twna kumna lung bammei hei. Ai amang thangc swna ziaman zat zat tuang ram e, ai kumna lung puni twmei. Tiki Ravguangc nunc gay rui na kumna tiiloumei tuang e twmei khou kum salou ni e. Kumna abungc rui na ata sa e, ma nang lung gay riu. Syan pou o, syan pou o, pou do, pou do, pou swna, baki baran khang swna, syan pou na thalou, thalou twna. Syan pou khang ni rau the, khang ta khang mak ram tu ni. Ai alung gayna bammei the kamei rui kum sa e. Ama nang lung gay riu. Guak kui kana aru du, aru sui puanmei le, kamhang kana khatna puanmei rui na, kaguang kandi nai kan de, nang lung gay riu na khou kumna sa pu ding e. Kum puna ai alung gaymei mak khe, kumna kakhang khou ni pou sw sak sini, kakaina nunc guay baih baihmei, akaina nunc guay baihmei guay khang kan twna kumna, Ravguangc rui gat tuang thu makna kumna makuay maluatna kumna lung guang tuang the. Heikum lung khou hei, akai puna nei rui, akai puna nei rui lung gay twna, lung sui twna, kumna ka the tun tingmei ram lung lung twna, kummei tei suaihiam tuang, suaihiam phungna, nang swan nang la chuyna, nang lung tw ni ram ge, kai puna nei ha, khum dangna, ram khat swna makmei, Ravguangc rui na, na kiu kaling swna kumna, zauc kailou nang puna kumna, lung saeng lung daina tw mak ge tiki tawlou lung hei lung pat bam tuang e twmei khou kumna salou ni tuang the, kumna, akaina nunc guay pui sw ban swmei guay khou ni ai kum salou ni e. Aniu guay hei tun tanna kalum khou twmei ta kumna ai salou ni de. Ai ravkai khou ta ri the ana khang twmei khou ai, candle mhai guang thau tawmei na sini, ana ta suaihiam du khang twna ai mei thau taw mak khou ni, ai rui na, hian howna kumna, altar khou ta mhai guangna thau taw ra tuang the. Atuang intention mei rammei rui la puna si. Ai pou lung la ge tiki, kaina kaku poupui rui na, nang na ta makuatna kumna sa makuat patmei lam salou ne, salou ne na, kathauna ta sa bam puna ni. Heikum tuang the, ata candle mhai thau tawmei ni sa, anu ta suaihiamlou lou twna ni, suaihiamlou ni tuang de twna ai guang thau taw tuang de na sa tiki, gay ding e, ani kum ni hei na, kaku poupou, kaku poupui rui na sei dau thu, aphaan swna ni, khuilou thau mhai taw khang kummei tei, kamei ni phey dakna rang khat rang khat luatna bam sini, kana khang ruai, kana khang ruai twna kamei ni kumna phaylouna huay hei bam e tw puna re. Kachang chang tuang the aniu pui nunc na ni, aniu, lau kum tan ni, thingriam tan ni, tan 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 ruai bam ni, ana ta nam si, ana ta suaihiam u, ana mei khang, mei khang, mei khang twna, kana gaymei lou khou thu, nangniw tuang ravsuailou khou thu, gayna suai khang kage nai de. Ai ta Napoleon rana ding cho, ana khang suaihiam u, suaihiam u na, atun tanna huay nai rap, tiilou rap se. Adi gay mak dai. Ai khou hei, nangniw guay akai puna nei, taw abungc Napoleon khang present tii guangmei, pheydang, pheydang dapan lou guang ding ni. Ai pheydak thay mei, lam ruai thay mei, ram khat san thay mei, tiki ai ana ta na thu makuat chuilou khang sam khou, tu gay zang gaymei tuang ti tu ti zang khang mak e. Kum bam sini kakhang suaihiamloumei twmei thu, kakhang suailoumei sam thu, zan ni katna sini ai tak mak e. Lau kuan kuan ting zen zen taw ni, ntaw ti ara suai khang gay hei hei si. Mbu mbaeng ta kan ti alung gay ni, thau kapaulouna. Kaganv kana naimei nunc thu kaganv kana khou kumna, lau guay khang ni, tabui khang ni paulouna, lung sum kari bam nuh na. Kum tuang nai dam kina, kum rap pi kang khou, Poubauhmei khou, Ravguangc khou pou lumei na kiu aduan ta the. Ntaw ni ni pulian pou ta telephone sw rau. Sw taw mak ding the, mha mak the. Poubauhmei Jisu, Poubauhmei Jisu ta rui tuang the. Apamei nunc guay rui Poubauhmei Jisu pu khou how ta ding ti mu. Mei nunc kumna panty luai pung ka the na sa na, kum ta kum chang pung the na nui tuang e. Ata ram khou ngang lou bam mak khe na ni, ram khat, ryanramei tuang ram khat paret nai ding the. Poubauhmei Jisu le, Poubauhmei Jisu le. Suaihiam lu o, phungctuang lu o, mei tuang taanv tuang guay ha, angam mak ge, nang khou na de, nganglou nimei. Nang khou na de the tuang, atuang ravsuai hei, atuang alam chat, alam guang gayna, meic rammei chaeng hungna ta tuang hamh mak ge. Akhang hei kummei tuang suaihiam tiiloumei khou, Poubauhmei ai biu mak ge na sa a kumna, kapna kumna ai kalum tuang the. Kumna zani khat, Nirmala Bus ka kai pina hei rakai kuina, rakai kuna, communion tu tana pat da ra khou ni, ai charinmei ram kap kap tuang the ne. Kamni lang, kamni lang, kamni lang lang khou, ai khou, aduan khang mak na sam khou, ana tingkum khou nai thokna de hei. Ana ta tei hei mei sam mei pana mak khou nimei, a tabui rui mak kuay khang, atan mak khang, atan aruai mak khang. Ai meic ram daeng kadinglou ta pham mak khang. Thau kapau lungna ta ra khou ni, ara suai ta mei duina ta the. Kumna abung, abung rui na kakiau sw dat dana. Abung nang ta thu, nang thu, meic rammei kumna, si salam hian zin zu zuna kummei tei, meic rammei kumna ta zin ta zuna, meic rammei na kumna sa sina sw nuhmei de. Nang thu amei dui rui mak kuat tuang e na ari, kamei Pasighat khou, kachi BSc Forestry sam khou ari sa twna kum tiki kamei rui kakiau sw dunu. Ama kachang e ne, nang mei dui tuang hei kuak khou atau ta tuang the na. Oi, oi, oi na. Kakaipou rui kiaulou dat dana ni. Kumna nunc guang tuang the. Kum twna, kamei ni katina sa si khat ta ding the. Ai kap ra, amei dui pat ra the ni. Ana hei, bunai bu thum buay nuai ta bam the. Bunai bu thum tang ding the lang, tina lam hian hei thau dam the na. Kum the athau thu, tabui swn the. Ram khou ai swlou bam mak khe na. Meic baihmei kumna kaganv kana nai na, ai rui na, tabui sa chu, ana rui na lam hian pu ti kapu rui phoulou puni, kapu rui phoulou ti ai sum dat puni ta khang ni mak ni, tara khou ai ta kapmei na dina, kumna mei dui hei kumna, rahowlouna kumna Ravguangc rui na, zauzianlou tuang e, twmei khou kumna ai salou ni tuang the, kumna, ladauh sa tei kumna, kapna, kapna, naphun rauloumei lau tei, nuina, nuina, kathay luak e twmei ta, akai pina nai tuang para the twmei khou kumna salou ni tuang the. Kumna kaganv mpeyna ai laa saeng the, thay mak ge, nangniw guay khang, laatowmei tuang nai ni, laatow makmei tuang nai ni thu thay mak khe tiki thu kumna, Ravguangc ta le maansei ta, kap ngam mak ni the, akai pina hei ram thang khou hei kum zaeng kha rui na, nangniw guay ram gay kiu, ram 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 gay kiu, heikumhmei tuang louphun swan hei ti hak lou pui ganv khou, pu guay, ai pa tiki ganv rui daina kan hei, lam bam guay ta ni. Mei guay hei tabui nungc sana, tabui nga khou kummei ti, tabui conference ka kaniw ngaina chw ne, kaniw lam bamna chw ne, sai ding thu hui, apou ki mak la pu rui seng na ni. Katuang, katui, tabui san chu udam tei khou kapu tadi, tadi kan hei twna tuang e de. Heikumna, hei di piram nai la nai la lammei khang ta tei hei. Mpeyna thangc ku e kumna, meicpui, meicpu hei zumei guay khou hei. Tau officer, kakhatna, nang kaina, Napoleon na pat twna, nai la karu lu bammei khang, khang ta tei hei daina thangc ku the kumna, thuan dau thu, kasi IPS ni, lungriangmei na nai kan diu, IAS ni nai kan diu, IFS khatna ding e ni, IPS nai kan diu, IAS nai kan diu, kummei ti, bai baihmei tuang police officer thaymei, kummei ti, tau DC thaymei, chapa gaymei kailuang sw kan diu, twmei hei atuang ravsuai the, kumna, thangc ku the, lungriang tu ti, tingsaeng na ring o, tingsaeng zaeng nai la na bam khou, tingsaeng zaeng nai la khou, twmei na salou de. Ari lungriang, aram lungriang na sa tei, tingsaeng zaeng nai la na bam khou, ta khang ni. Aram lungriang. Aram lungriang. Tau hei, ari aram lungriang ti, officer gayna chapatmei kailuang sw kan diu tu de. Aram lungriang. Officer gayna chapatmei kan diu. Aram lungriang. Officer gayna chapatmei kan sw kan diu. Aram lungriang ta tin zianmei rui padikmei kailuang sw kan diu tu lou kham de. Aram lungriang. Zianmei rui padikmei. Aram lungriang. Zianmei rui padikmei sw kan diu. Hei, zianmei rui padikmei sw kan diu twmei ka, kamuam, kamuam hei de. Tau, last khou ni, aram lungriang, chuzaenghmei kailuang sw kan diu, tu khou ni, aram lungriang. Chuzaenghmei kailuang sw kan diu. Aram lungriang. Chuzaenghmei Ningzauhmei kailuangc sw kan diu. Officer gaymei kailuangc sw kan diu. Last khou, aram Lungrang. Officer gaymei kailuangc sw kan diu. Aram Lungrang. Officer gaymei kailuangc sw kan diu. Thank you. Hei hei meic ban puam ting patna, meic guayna kau patloumei hei, aram Lungrang officer gayna sw pat kan diu, aram Lungrang zian thaymei kailuangc sw kan diu, aram Lungrang chuzaenghmei kailuangc sw kan diu. Aniu meic guayna promise la tuang the de. Thank you. Behind every achievement is a strength of mother and a woman who nurtures the dream. Thank you, Madam Christina. You are truly an inspiration for our parents. Thank you so much. Gay the, kummei tei taw tho. Khwan gaymei nai bam da the, choir from Saint Paul's Church, Saint Paul's Choir team. Thank you, thank you. Saint Paul's Catholic Church tuang choir team members kaguay rui na kanu guay tuang hu kabau gaymei le khatni khwan gaymei tei kazauhna kumna suan suina suan le ding the, mi hu tha gam gam hang suan lana mi hu khatni kaipouc tuang Ravguangc, kaipouc Ravguangc tuang suaihiam sabi saba mana kumna tiiloumei sw bam de the. Nang tau thu mathangc khou takai de khou. Ra the, sei tingmik naimei gaymei nung, heikumhmei tuang function pat bammei hei, reyliangmei khou kaipouc Ravguangc ta dana thuanc ku the. Kazaeng thu, maansei guay hei, ryanra lam pung the khou rui, ting ni tina, mau bam the, nan chu ni chu mhan de the. Tinggaymei khang, tingruhmei khang chung thu tinggaymei gay de, hei de a kha. Nang nuh guay khang thu si bam ni tham e. Gaanv nu ta lat phou lou mani pu thei the. Thei thu, tingruh tei thu, ringam mak puni. Kumna meic lung gay bam tuang e. Sak tuang function khou hei, tingruh lu nang bram e, twna. Paimei ani na thu kalum bam tuang the. Kum tiki tinggaymei tiilou ding the. Ravguangc rui dalou the. Kumna ata la sa khang, saloumei hei azanc thu, Lahiangmei la ra twmei thu, Lahiangmei rui na kamei thu, Kadimeng Bou, tw ti si. Kumna a thu, village authority member khat swmei zaeng khou rui na, ravchap tuang lam khou, khat tuang lam khou sa dat mak khe, politics tuang lam khou sa puni the. Kummei ka khou, arena bammei la ta katam bang ni gayna de, dais khou bammei, khatmei tu, thung bammei tu, pri ta, sa de tei. Ano swmei pou hiam ga, Andrew rui na samei ta, a kaluai bam de ni tuang. Kum de chairman rui na sa kamei, Peter rui sa kamei ta kaluai bam de tuang. Hu rui nang nu rui suaihiam tii kamei ta ani, la suai mam ni ni pi zaeng khou mi khou ta, a kaza duk the, alang kai kan, alu kan. Twna kaza the, twmei ta meic guayna thalou pu tho. Na sak tu kuni meic guayna thuy ku the. Ani thuy ku kaluai lu de ni, a lat gay ni ni sa tuang e. Sa ta a ta program lou kan de, twna. Chakhwang lun phungmei, ano swmei, Johnny meic ngui ngam rui na, ataeng khou hona, nang ta la sa lau the po, sa dui ma de, de din si. De, dui khang, dui khang karam puni. Ala ra radio kum pang the. Radio ho khwang ho rei ni, Ruangmei tuang guang tha. Mei tang de pau guang ra, de lu swan dat, mei za, kumna mathang, mathang, kai pang de the. Kumna ra, sapui rui na sa bammei ta, sapui de nang nung hing lan din thu. Sapui tu three dan de, lung puam tuang mu. Kalung tu su ri, nzaeng de. Three dan de, anu e no, kalang ta, anu e tau kalang ta. Zauki hei, zauki hei, twmei ta, tu kalang pen tuang din si. English mei rui ta three dan tu ni pi za ling kha me. Na, sapui ha, su nzaengmei de, mi ta three dan sw te mi tha. Kano hei kummei pu ha sa pan tuang. Nde tu ta ha sap tuang lam khou sa pan tu khou. Katuang achievement ni ka sak sa puni. Kumna kamei rui na sap e tabui sa ba kha la tanmei guay ta nzian liang e de student guay tang sa. Kalam thu, na ba pha chang sa kaimei ha, buzin ni phung the, thingtang ni phung the, aram ni pui guay thingriam na mei ke, gari chaeng phou tu khou thu, na ga phat ta, ha ni lou guang the. Mi guay ta seng pou bam ta kagai ngai tu ne, sa khat mei gui guay na bak ta khou. Chang sw lumei the. Asai anu guay dong bammei hei, mini stadium twmei khou ni English mei sa bammei tei tu. Pok kum sui lung pu, nzang la rui na kalou khou. Nauri sinna, nrui tini khat ni kap bam ta sai tu, anu guay rui guang tu de ti si. Sap tuang zaeng lai mei ha. Sap tu di tha ding zu ni, sai pa bam tei ta sap ta sap tu gay sina, kazanc thu a pang ka tuang mei na. Kamei leng khou thu sa bam nu e, di thu, anu sap rui swlou tuang the. Ngai bam ni sw sui na swlou the, rau ngang ni swlou the, lungramei khang the, tu zingrammei khang na, dui timei ta lungramei de, zingrammei ni, hei ta, anu gui dui khou sw nimei ta, pang ku thuk dui hym pa zu nimei ta, dui na tu khou tu, kasw damei khe. Kummei tu di rui na, tungbutmei ni, nsan tazai daeng khou, rawmaeng za kuak dui de. Nang rui nsan tazai, nsan tazai sina kai, pam bai ngam na mei. Kumna nsan tazai dui lou na. Anu guay dui zaumei nsan tazai dui mak khe. Rawmaeng za kuak dui the. Cha thu ni gang liangmei the, khat ni sw liangmei the. Twmei khou the. Na ala tu na mu chwn chwn di de. Dak de sa khou hei pang pang syan hei riu. Twmei la tu a sa the. Arammei guay za ha tu, lukham thu, kuak lu thu de. Subject tu correction khou sa the. Ga khat khang thai the, akhat ket, akhat ket, akhat ket, tu suang tu ni tuang tu ra tu do, tuang. Kumna sai sap hei, sa, tu nang de, sap, tu nang de. Honourable tu kanumei hei. Honourable kanimei tu tuang sw bo. India mei thu democracy the. Democracy hei Latin mei la ni, Greek mei la ni tu e. Meic guayna tuang government kasiamhmei, government rui na people kasiamhmei twmei tuang khou sa bammei. Hei asa taw taw sw zu rui khou han swmna ta tho. Correct to, subject to correction khou hei. Honourable Tika Khang. Sai tang thu Indian Forest Service kungan the de. Na sap hei thingbang kaipouc e de. Sap ta zian de thingbang ta ni zian khou anu a. Hei de the. Kummei ka ka anu e khang sap rui na ta numei tuang hei. Sai nai mak sini na kage na hei tha sap khou sai nai lo. ICU khou na na nang taw bam o na. Pau lo tuang dat mei sian tim ni na. Sianmei la sa pat ri tho. Hei de de the. Kumna na, nu e tu de thu aram Lungrang kalua khatni na elected member khat swna tipa kha. Kamei Indian Forest Service e tu thu kamei MLA kura, minister swra pe tu tei democracy tuang norm ta kamei forest minister sw ti si. Mei khou tu mei guay ta mekli kai the. Mei saeng la la kasiam diam tu tu mei khou buan zang di khou buan zang di wara helicopter kai nung sana. Zodi kala ta wo pang lo ta kasiam lu puni ni ti. Kum ta na nu e. Mei guayna tinzianmei thu. Swnu na ne khou sian timei thu individual de. Kasam sw lumei tei individual de. Mei guayna tinzian nimei thu sam le pum. Mei khou tuang sw bo. Dui ku ni the. Khunda ta rui na kamei rui mei kuay bi hei tanki sa nu lu tei. Mathang mathang ti ka tei hei di pi tuang pai luai tan tuang lau ra tei. Tu da ngam thay mo ma puni. Mei khou tu tabui tei elected. Vote kumei. Modi a cho, do na thau na bammei di tui. Sa ni pulin zu swna, larik thaymei ge na sa twna kai pla. Tei thu kapi bua khou thu, sap khang chu ni hei bam nu the, kum twna Prime Minister pat tuang the. Kamang tu swna Prime Minister sw puni twmei zi man mak ge. Politics lam sw ni, Congress, BJP mei la tu tu swlou tuang e. Na guang kani mei tuang 2027 la kani sw tuang e. Tei tu lung ra kamei pension pat puring de. Pension pat mak khou, bo ding ding di zo tei nuh ma. Kumna kamei pension pat pi kan khou. Pension na ti khou padeih pung ni saruk ni ta pi kan khou sw khou. Kumna tei crore phat pungu lou gay. Nai tei tu pang ding ding nuh the. Tei tu ani lai khat sw ni. Ar hing bam khou kamei khou rui na bo ding e tei tu sa le. Kumna na, nkha tuang the. Housing scheme a nang vote hu khou ni tin zan di du. MLA khou tu ni nang tin ti kan tuang de, mei lat a swlou ni si. Hei de de de. Kumna zuan tu na twmei lat ni sw nang e. Kumna tin ni ti khou lu puni, khat puni. Kumna kamei hei, nang nu guay sw bammei lat a sw e. A sw nimei lat swna pu zaeng puni tina kai khat ta ni si. Mi luai khou ha, kamei kalhong thu bara sw e ni si. Na sai tuang ngai khou, ro sap tuang ngai mak kha. Meic guayna tuang na the. Student Union, Village Authority, Social Worker, Aram Baptist Colony, Aram Catholic Colony, kumna tan phung guay ni, den ro na khou tu sw bam the. Ya sai tuang meeting hei, arena thoi ku liangmei thu. Lat sw kham ra tu tei, zan zo, zan zo, zan zo na tan mei zu bam pala de, lat sw kham bam the na, tei tu mic tu, ka ra tei tu bo bammei sw tu sw bammei sa ta mei tu, makumna dungc dungc the. Na lat hei sw taw taw sw zi zi na sw tan ni pu the. Sw bammei atu individual mak khe. Village Authority tuang meic khin swna, sw tha, sw tha na sini sw tuang the, kumna atuang target tu, sa pui rui na, sw kan the, hei ta anu guay sw ding sw, kamei rui na mei dui kaina la taanna, simhangna kana, gat kuna bammei tu ta kathay lou ta pi tuang e, twmei la ta ni, mo tari khou, kumna kamei rui na, anu guay ta lung ra kalung sw zam kan tu, officer pa kan tu, twmei kani, sa pui la the, na alat ni na, elected khat sw khang, honourable twmei tuang sw khang. Mi honourable sw asei thu bat ru de na sw nu e. Bat ru e. Anu guay tuang custom tuang de tho. Tarang sw de tu vote kumei de the. Vote kumei tang thu meic da damei mak khe. Democracy khou thu kumna anu guay hei. No guay khou ni, tau guay khou ni, Lungrang kaluang khou vote kumei no ti sw khou. Particularly kamei na ta sw tin de, tiki thu, hei mei bi zaeng ni sw bi tuang e. Thau kummei Lungrangmei no vote ding de thu. Kakhwang ni na de re thu. Lungrangmei tei kakhwang de the de. Mi tang ta kana na na sa tu, tu lungramei, tu lungramei kakhwang de ni lui ni. Kakhwang la sa tu, lungramei tu kakhwang de. Swna puna sini the, pautau pumaek sini the. Kumna anu guay mi tuang chwn ta na la twna. Guang na ni bi kha, lungramei hei MLA khat, elected khat, member of the Legislative Assembly. Twmei tuang nu tu tina khou. Mi ta tu ta mathang mipu ku tau de tu member of the parliamentary tu khou pat ta pa the MP bammei ta. Nami khou tei na mi guayna pa khou mi khou khou rui na kham sou lu le king de. Ti ro sai tuang tu da ngan the India te tuang ni si Indian Forest Service samei tu. MCS tu Manipur Civil Service tuang de. Mi MCS pa rei pu tabui sou ni bo ka khou, Sub Deputy Collector na SDC bammei tei ta pat hei ni, ta tei SDO kum ni, ta tei mathang mathang kalphar swna ku tuang de. Sa tu thei hei Indian Forest Service hei exam pha ba tu tuang de. Promotion sum nu ku tuang ma. Kamei serial number 2 khou lai. WhatsApp ti kum rui lan tei ta lan the. Kamei junior de, kanu guay thamei gay kata. Junior khou na number 2 khou bam ra. Mei tu Ravguangc zauzian thu ding the cho. Ravguangc le de the. Anu guay ta siam a. Ravguangc thu denomination mei, Ravguangc the lui the. Na kapui khou ni na khou, mei dui kayna sw sw lu tuang the ti. Mi hei, thow tuang, suaihiamlou taw bo, bi ka khou, anai zanc sou kuamlou sou kana, anai nai bamlou. Mi rui lhum tan e, apou rui lhu hei e. Ndana rou khou lhum tan e, anai hei mei ni ga e. Ndana lungramei pui the talou khou, mi ka khou, mi ka khou, dalat tan swn lang e. Lungramei pui ka khou, huay thai tan kakhat e. Anai nai bamlou ni. Thei kana nang zan ka zan tu pang pang phut la khe. Mi ta khou kaka kakhunmei ni ta ha, mathiu rui pou ha, brother swna kasok pu hum the. Mi ta khou guang khwan na, twmei hei, nina B.Tech sw bam bam e. Hei kaka kakhun, ya. M.Tech sw bam e. Ngai ti tu B.Tech, tu M.Tech de mi tu kuni ga the. Ta school kumei tuang ha kaka tuang cadre bam e. Hei kummei tuang mung ha padat, padat, padat na mi khang suk da mi pala twna. Kamung ha da da na rang pang sw khou. Mi ka luaimei khou. Sak khou phey ba lumei ta kapui rui katiam bam thu guang tang chammei de aramei mi thu kumlou de rei tha. Ganv khat thu, hiang rui guay guangna dingna thu, madam na ni kalung nung de Sophia tei na guang hian na, si mi tu ding tu tan mei thu han na. Hei khou na mi tiak ni kalha khou, na number ganv tuang ni kalha khou, na ata sw taw taw sw zi sw luna, kha rui lui sw de mei guay tei dan tuang ku the ru tuang ku the. Thuanc ku ding the, apou rui na. Very powerful speech. Machiam gamei kumna saloumei thuanc ku ding the. Nang ta mathangc khou khwan gamei na na bam ta the. Choir from Lungrang Baptist Church, RBCC, Zialuna. Nang tuang khwan gamei tuang na. Solo khou tho. pu ding the. Aram Lungrang Baptist Church tuang special choir member teams guay rui nang tau hei khwan gamei kaguayna hu kabau le twna kumna chunchuina salou ding the, tingkauh tho. Bumaengh Nthanmei guay, sai aniu guay neihlouna swanna hei di gamei tuang choir swan bammei tei neihlouna za bam kan e twmei ta lwm ga the. Nangniw ni chuhiam thuna na ai khang suan garanmei tuang sw ngammei sw kan de tho. Tau hei, ladies and gentlemen, and now we have the moment we have been waiting for. It is my highest honor to invite Sir Shri Napoleon Rongmei, IFS, to kindly come and address us. Sir, please, the floor is yours. Reyliang tap tammei khou, aniu meic guayna ta damcloumei Ravguangc na thuanc ku khou, na kaneimei khou, nampui nampu swmei, Aram Lungrang tuang chairman, kunpu, church padeihmei tuang tu khang the, Aram Gariluang le Aram Lungrang tuang pastor, catechist, dais khou dungc bammei guay, ganv sw ganv thau swmei guay, khatni Ziandiang, Ziandiang twna nam bai bai thu rui, Aram Khouapum thu rui, kaikhwangmei guay ganhmei, Aram Bitiang thu rui, khatni Nunglang Circle Youth Organisation tuang executives guay, Aram Lungmei thu rui patmei, ryanra sina, sei tingmik thu ryanralou ni thena nganghmei, chaeng tu simei Aram Gariluang thu rui nganghmei ding thuanc ku e. Lat sa thau mak khou program kaina kasiamhmei nungc ta, program committee khou salou kamei lat khat da kan tu e. Aram Gariluangmei, Aram Gariluang Baptist Church saloumei lu ta, mei lu twna tu request lou o twna e. Meic khang ryanra kaimei ganv khou mak ge thei, meic khang tension namei ganv khou, mei lu ta pat chu ri ri na king khou, mei lu paan rui meic lung thamei ganv ni nai ni, meic lung chuzaek kaimei ganv ni nai. Mei lu twna thu guang swanlou o twna Aram Gariluangmei guay nganvna swanloumei ta Ravguangc zanc khou na thuanc kumei ndauh e nunc guay ta. Reyliangmei khou, meic baihmei ta thuanc ku mak khou, apui tu ni kadau thuanc ku kai kan the tiki, ani thuanc ku kaluailou dam e. Sei, mansei khat thena ding bammei hei apui paan the. Simei gamei, kamei rui na ryanrana, kamei rui na mikdui kai kamei ta, aniu guay khou ti how e. Karana phungc kuak ngu khang, karana aniu guay tuang lungning khou kabiu guang pung e, hamei ka thei aniu guay lungning khou tangkhinmei na pung e, mei tuang lungning ta khou na kani kamei khat chana aniu guay khou sinmei. Akapui na nei ha kum, Manipur Forest Service 2014 khou tha patmei kum ti hei. Ani tingkum suina khat kan hei ne mei ganv ta. Atuang first attempt ni de, mei Manipur Forest Service thamei ha. Kum khou coaching atu da tu formal coaching tu loulou mak khe. Sam ku mei ganv khou tu, tui sa khou su coaching atu da kum ni resources mak pu khou ni. Papa pat papa khou na kum mei rana kum khana guang the kum pu exam tha patna ama khou call swna sa e. Exam pat the. Di ama ta thuanc ku the lou e. Mei thuanc ku the twloumei lat ti hei, mei ta sam kun na swmei alungning khou pialou du kanmei tuang e. Na sabuan swmei guay, dungc bammei guay ni. Mei latkaeng ti hei nang pui nang pu khou rui na sa patmei nunc, nangniw guay lungning khou ni pian tuang e. Charynmei ram pian pen nang thuanc ku the twmei lat a. Kumna anhei kum bammei ganv khou kamei akhou tu sa e. Asdem puna ai pui ni tu swn hi na, na kapna ni pari di de. Ravguangc gaymei paan rui na kakum kaganv gana, aniu guay batch 2026 khou ta, March, April khou ta, IFS induct swlou the, ganv khou khat, aniu tuang batch. Kumna, sei thu ni thau khang ni the. Tian kumna ni. I hope you are proud of me. Pui khat swna puan patlouna, tingkum hei zu makhua thau bammei. Nang ruina pianlou mak, nang ruina sw bammei guay, taanv bammei guay, nang ruina nang lungning khou kimlou mak ge thu, a sei officer sw thena tat bammei hei kabah mak ge. Nang rui pianloumei ti hei, arasuai di the. Nang rui neilou bammei ti hei, aram lung ni the. Nang ruina pian the, thungc ku theloumei ti hei, nang na swmei apanty khou thu pian liangmei ta puni the. Kumna nang rui pianmei hei ta ni tuang sw tu kaswmei tu tha dat mak khe. Na thuanc ku the. Nang ruina, you are the reason, you are the reason that kept me going. Nang ram ryanra, nang ruina khou na bammei, aka kakhun mansei gayna ryanramei ganv khou, nang rui khou na bammei, nang rui sw bammei ti hei, mei tuang ram khou na ti hei, that kept me going. Lungning khou a pau mak khe tei nuh mak khe, a taanv mak nuh mak khe. Ala rui hei tuang sw lari pau mak ti the. Mei khou ta hut zungna kum khou rap e thei, kum mansei a zaupa hei phang lak mak khe. Chabuan guay khou salou nimei thu, mei kandih khou anu guay chabuan sw bammei hei kaganv khatna de. Mei tuang timing tei hian kan e tei thu nang pau liang sing, nang di nang ta liang sing, na khat mak tang na tuang. Mei ganv khou ti hei, huan nalou mak ge tei thu, kaganv rih kan e tei thu, pai mak. 11, 12 sam bam khou ha, hoi. Pui tuang photo ta tuang study table dau tan tan e. Ravguangc ta lwmmei tuang mak ge tei thu, a rui na howna, a ta puan patlouna panty tiiloumei thu akhang ta Ravguangc the. Pui tuang photo lou khou zip ni zip ni mei. Mi lungning kakhatlou khou ni kathiak kathiak the khat khou de. Senda ra ta pui khou ni. Kamei kahak rui sa tuang da, a sa tuang e. Latrik pana zip ni kaimei ganv khou, ramh kaimei ganv khou, mi lungning khou khat mak ga, pui NGO tana tana tapat tu bam khou. Mei ganv ta gari mak khe tu. Highway khou ta gari na pha na bu na tat bam mak. BRTF gari khou kaphat pat kaphat khou, mei rok khwang ding e na. Mei ta mei rammei tuang gari khou na nunc e phana dungc pan e. Lungchum khou tang sina gari kham ra tu sipa kiu khou tang ding cho. Na Jiri bus na naham the tu, naham e tu, thauka khou bam cho, mani thau mak mei ganv ta phone, au nunc e area khou network mak ding cho. Mei guay ta kakhanlou bu khou, anu guay study hall khou dungcna fan kaning na latrik pou bam pu rui ta pou mei nuh mak ding tila. Mei kumei lungning ha patna tu kha tu kha nalou e, mei ganv khou ta class, CTS kuthamei ganv khou tu nursery class 4 kuthamei ganv khou tu ama le kum school ta cham tan tanna bam the. Mei tang class 4 tang, class 4 kumei kum ta ama ram khat tei, Guwahati, DSF khou tan khou na ka pak bam da mak khe. Tei, class 5, 6 lungchum kei kulou de. 7 to 10 na kum, Imphal Catholic School Kanchanpur kei bam the. Mei ganv khou tuition lou taw sw di mak ni. Mei rana tu kum khat nana khou di kai the sum puni, khou di kai the lan puni. Na pey na tu khat nalou e tiki, huat namei ha, huat na bammei ganv khou Ravguangc rui tu khat sa da nu ta patlou mak e. Mi lungning khou kum pasuina pala nung exam ni guang tan tu de. Tiki thu, huat na lu mak tu e thu mei ta regret anui khou tatmei ta ni. Kumna 11, 12 khou kum maram mak ku the. Mei tang ta, khou ha, pou thuan sing pu tiki na, thuan ku mak nuh mana, thuan ku lou ni e, kamei khou guang tanglou mak khe tiki. Class 12 patmei tang forestry chammei ha, pou thuan sing pu rui akhang form loulou tuang e. Horticulture le forestry tuang ha. Kapum kahak guang the, ga thu kahak tuang e. Mei ta mention swlou khat mak tu the. Kamei rui swlou ding e. Ta katuang raga la ta kanganmei ta form fill up swna mei tang ta exam than tat tuang the, BSc forestry kha. Mei ganv khou ha, graduation chammei ganv khou ha, hoi. Kakhun rui na, na pha na pu na, ama kathei, bammei rui na, tha humei rui na, tat huloumei rui na, mei tun tat ro, mei tun tat ro na guidance lou tei ganimei sw. BSc forestry akhang khou ni kathan hak dina hutmei ha. Kum pu khou, khou ta hut tiki, Class tuang topper sw e thei, semester tuang topper nunc guay ka bu pum lupa 2000 nai tii se. Mei ta phang na latrik pou tha rak ni ta pocket money mak rou khou ni. Tingkum padeih thu 2000 ta bu pum phang e. Class topper nunc guay tii na. Mei gang ta pou 2000 ni gay gay si the. Tei kum scholarship adu ta kum khou ma dungc na sa bam tuang the. Anu guay no, swmei nunc guay, student swmei nunc guay na, pou bammei ganv khou, mei tei anu guay rui khou na bam ganv khou, anu guay rui na, anu guay khou lwm mak ge thei kabuak mak ge na. Pou bammei pu rui na, tha pat ngam pat lak ge, kum ngam pat lak ge, lungning na rai tu pai mak ge. Syan pou tha tu the. Coaching tu lou ngam mak ramhmei thu, Guwahati khou rui na ram khat the si. Train tat za the si Delhi phou ram khat thu. Notes na gulu khang ni. Notes gulu na phungc pat dat the, mei notes ta pou dat the, coaching ta ngam mak ramhmei thu. Kumna 2013 khou Manipur Forest Service tuang advertisement patmei ganv ta tha za khou ra tha tuang the. Kum khou, ro rui zianloumei mei khou, kum selection phanglou the. Mei pari nui ba tin ra lou ni mei phangmei tuang matiak ta ni. Tingkum sui khat, khou ta form fill up swmei a. Bo la ni exam khou tuang sw, interview kum sw, written kum sw, kachi gan tamei na. Exam khou ta thalou the. Thaloumei tang khou, phang palhai ta na, aku, atuang masters ta kai da khang, Mettupalayam ta kai da the na. Kum tiki, interview khang notification pat bam si. Result pat the, nang tuang interview call na ni mak sw zalou na pam rui call sw kai ta. Pat bam palhai ta. Mi lung ni khat lwmlou mak ta, zaeng na hei tu zam khe result la. Tiki lwm si mak na pat bam taram ni na khou aku internet khou na khou zau the, roll number khou nam ra ta interview khang ha. Pat ta the, atuang interview ni si hak ra tuang si mi nung ta. Minute dei dei na phung zau tuang interview ta kai ta. Question na than pat pat than gu ra khou tu, first time ra khou daw da tha na ha. Khamliangna ningtowmei, commission tuang chairman na khou than ta. Nang mei exam ha nang phang mak khe tu lou khou. Nang tuang sw pun tha ta ta. Sir, akhang tu kamei, masters ta kai ta tang de, dalou duna last question khou. Mei tang khou nu the ta thu na khou, aku thank you sir na pat da the. Next day walking test si, anu forest khou tu walking test nai. Kilometer sui na phung khou padeih ta kha. Pak nuhmei. Hei khou tatlou da the. Mei khi si tat suak ngam na khou. Kui la de, tat thu tatlou interview na kaza, mei ta ram si the nung di na. Tingzin, tingzin khou ta result pat the. Mei ganv tu internet ta ga thuai mak ra khou tu, zauclou na result la. Thuan da hang MPSC office kai the result za kha. Pat tung e mei thu amang si man na. Sindan na tuang, spoken na tuang na khou notice board na khou zang kai the. Thu zap ha mak khe si. Kapaeng, nala paeng khou ding kha khou thu. Pam pu de nang zau thu. Kamei khou, khou ka khou the de. Karuhu khou ni za de, kabahang khou ni za pu. Kabahang khou na bam han puni na khou swlou the de. Tiki kalung tu za pu ni, bai, yau de, yau de la. Sei tuang. Si yau ra mui ta bai chat la si da kasam ta. Tiki ro result lou mei khou, state tuang one khou zan kaza ta. Unreserved category khou ni. Bai, nang gi di yau re ne tu. Kadai ta na hon kandi ta tau ta mak ki tu. Puza di na bam thu akalum he. Lum mana ram kha thu Thangal Bazar kana internet cafe khou kaina khou result khou za pa de tu. Mei tang rui na lungning khou ta, tam pat thi ke, lungning khou nung e. Kazi mak dak khou kum anu rui hot now e thei, Ravguangc rui na kum zianlou tuang de. Tiki hot nowmei khou ni a salou ni e, taw sabuan swmei nunc guay. Nang la huay swna hot de thu tingmei khou khwang 800. Thu nang pau na tuang minimum. Khwang 6 tu khwang 800 ni. Lau thuan khwang 3, tingzin khwang 3 nu, tiki tingmei pum pau ni tu. Exam tha panimei, mak ge the bammei taanv taanvmei twmei ha, mantra kathumhna de, discipline ge nai, consistency ge nai, and above all, obedience. Mei kathumh, mei de, na khat hei ta hard work ni. Mei padeih hei nai thu nang, tabui tabui bam ta bam sina nang ram khat the, maansei khat sw the. Ti consistency mak ge tu pai mak ge. Nang sei pou la kamei ta thuan pou dat kum pu consistency mi pum kum kai de. Ti zaeng khat zaeng hei gap nang tu pai mak ge. Kumna chabuan swmei guay le, aram ta pou rui sa kumna Lungrang ka kakhuang mak ge, Lungrang ka kakhuang di the. Kummei tei thu anu guay ta meic guay na officer pagay khang, chuzaeng khang, ram khang ka bammei guay ha, guang thung khou twna tei thu, aram Lungrang khou ha, kakhuang lat ha sa dat mak khang, number one. A thu mei ka de, ka khuang tina papan a te phing, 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 khat, guay tuang na. Tingka guang di Lungrang guay kakhuang na ni tham e. Sa de, Saint Napoleon Rongmei bam tu ni tingka tu ni. Kakhuang la ta sa thang ge na. A ta Lungrang ngam ta makhwan ram de. Lungrang ka doctor swrei lian ni ta mei third year ku the ta MBBS o. Huatna bammei ta, huatna nihimei ta how e thei makuan la kuam e. Arammei tu huatna nihi mak ge, number one. Kumna number two khou, politics ha. Mei tit ta, thak kan ge na, rammei guay. Congress office khou, BJP office khou, tu zang thu syan na tan di ke. Nang now tu school fees syan ma kum tina. Priority timei na nu. A, ga the luai the, anow ga the, so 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 tu mei lungning ta na ra nu ke. Mei thak kan ge na. Hudur hero mei guay ta tin na kan ge na. Mei han na bam san, kakhuang pri ra bam san, khou politics ri na dap na bammei san, aram khou khat guay tuang e. Mei tang kathumhmei khou, Lungrang khou ravchap khat na de Christian mei luai the. Khou Catholic Baptist kha mak. Mei kathumh ha ga guang khou, aram khou, sarin ram ga guang. Buat phanimei ta phanimei nunc ta ning sw pha ta lu se. Mang khat ta thiam ta ge mai na. Mei now mak gam ha, mei tu mei di ke, mei tu mei di ke, rav padik ta. Sal ha, khou gala guay tu, mei ta gala nunc guay lungning ta, mei ta su lou ri ta pu khou, guay, guay tu na. Nang hu guay tuang leina ta, chabuan swmei khou tikailou riu, hei ding e. Lungrang kasiam khou, Lungrang chuzaeng khou, Lungrang kazianmei padikna lungc khou, Lungrang khou officer gay khou tu e thei. Ta, ta, na bammei nang hu guay tuang leina ta, chabuan swmei guay khou tikailou riu. Mei leina tikaina kaman zang tip dat kan e thei. Kin hei kin thumh ta dat kan tuang e the. Kum thei ta mei thu atuang request kathumh na de. Sei a, nanu rui na ata zianlangna, sei function ready dana nanu rui swloumei ha. Mei function khou a request mei kathumh nang de. Lungrang khou ravchap lam khou, Lungrang khou Christian na de, Catholic Baptist lan nai. Number two khou, Lungrang khou kakhuang mak ge, Lungrang twmei kakhuang de the. Number three khou, politics aram khou talihmei rui na, chabuan kin ta sw kasilou rui. Hei ding e. Nang tat nimei ta, nang tat nimei ta tat tu. Nang louzuan nimei pu ta louzuan ta tu. Not a problem. Tiki thu, nang hu e kakhou, mei tuang zaeng khou ta lat kagi na, mei kum de, kum de, kum de. Ho, bam ta, gala nunc e nang hu thei louzuan ta ra. Nang hu thu, solo ta kan e thei. Nang ziammei kana gala nunc sui ngang, ngang sw ta ru si tu ta. Mei gala nunc guay ta rui na Lungrang kasiam de. Kum thina, mei kathumh na thu, lungning khou lou lou o. Kumna, chabuan swmei guay, Lungrang kasiam nimei guay. Huan nawn himei nai thei, huan nawn bammei how e thei, LSU nang hu rui kianmei ha, ram khat lou o, initiative lou lou o. Arammei class 10 se kum thamei azuh na bo, 12 thamei azuh na bo. Mei naw rui na tabui twn ga bo, mei naw rui tabui twn ga bam khou. Talihmei khou, officer swmei na rui na maansei successful swmei tuang na. Lungrangmei naw talih heimei na ta ni space tiilou ta khou. Pui pu swmei guay. Lairik namei de. Syan taanmei lairik namei. Sports hei de sports ta kan do. Tu swan hei de lung khou ni siam ta khou. Mei hei LSU na nu guay. The most secular platform nu ran ta LSU ni thina. Nang hu kare mei initiative lou tha mak ge thu mei lou tha tu. And mei felicitation program ke let it continue for every year for successful candidates also. That will give them more encouragement. Kumna galau nunc guay ta identify sw lou, so that we can, samei ku resources guay ta pooling swna thuan dau. Doctors ni gay pammei sw kan du, officers ni gay pammei sw kan du, sports line ni gay hian pammei sw kan du, luhu lat khou ni heimei patmei sw kan du. Kumna nunc guay, mei guay namei kapina hei ta zianna guang bammei guay, Ravguangc zanc khou kanganv ram thungc ku thungc ku a sei ha. Kalou tu saeng tu saeng ni thena ni. Ani khou tu kena dungc bhap pina kalou program khou mak khou. Sei ram saeng de. Saeng bam sina nunc rui na khaengna, sei kamung tiluilou khangna nunc guang bammei mei mathiuna ta, akapina hei zat thu rui na khatni Ravguangc zanc khou thungc kumei daw tuang the. Kumna mathangc khou ni mei program na rui na sei kummei program khou mei guay namei guang kaduaina, kakhwang lat sa ma, politics lat sa ma, ravchap lat sa ma, mei kummei mung ha na tan na arammei karam. Hei sei beginning de the, today is the beginning. Kum thina mei za mung ha na tan tan na thei, aram khou kalou nunc kaliang kathumh kamei ta guang tang the. Sei rui na first step de the. Kumna mei ha na tan na kamei guay namei khou, Chabung chairman ni bam the, Pu ni bam the, LSU ni bam the, Lukhuang ni bam the, church padeih leaders bam ngam the. Sei khou rui thana mei tuang za ha tina na gay hian khang mei guay namei karam khou na kamliangmei khou karian the, mei thungc the. Thank you so much, sir, for your golden words. Your eagerness to give us all what we mastered our life is beyond words. Words cannot sum up a person's worth and goodness, that too in a limited time and place. May the good Lord, who have guided you this far, continue to bless and guide you to be the source of immense good to many more people. Thank you so much, sir, once again. Hei tap tammei khou aniu ta damcloumei Kapou Ravguangc ta daina thuanc ku e. Heikummei tuang program gaymei, zaucpamei tuang, khatni zanc tatmei tuang program tiilou bammei Ravguangc hei kati hei kumna thuanc kumei ndauhmei tuang e. Kumna kanheimei khou, heimei tuang program khang, khatni kakaipouc, khatni kakaipuina hei ta ni kumna thuanc kumei, kumna ndauhmei tuang the, kanhei paan kare, heikummei tuang bung, maansei guayna ta ti hei, tiguang karu lana, khatni gagaymei tuang, khatni ningting takmei tuang lat, meic guayna nking cham khang tiguanglou bammei hei kakai puina hei kari the twmei hei kumna kanhei ta ni thuanc kumei ndauhmei tuang e. Kumna ham khou kapi kaga swna bammei, hampui nampu, khatni taw hei authority nunc, pastor, deacon nunc, hei guay ta ni kumna thuanc ku e. Kumna taw hei pi tuang program khang rui, kasu swna, tanc pat lana student LSU, khatni taw nam khou kapi kaga swna bammei rui changkuam luna, khatni church kanei ruina changkuam luna, hei pi tuang function hei kalun how gana nuina tiipat bammei aram kaluang Lungrang ta ni kumna thuanc kumei ndauhmei tuang e. Kumna, aruina salou nimei thu, hei e, takanmei ganv khou, hei diangmei khou swna, welcome speech akana Michael ruina sa pat kanmei khat ta, kaluai damei kum tuang de. Kamei ruina pui tuang lam khou peyna hei kumna kamei rui salou kan e. Hei ta kumna, arui salou nimei thu, asei hei, akana ni plan kamei ruina, kandih khou, mbaanv tuang, nkawmei tei kamei rui laa taw e. Hei ta kumna, kapui swmei kamei rui ni, aniu gari how e tiki sa patlou mak tuang, ntheiloumei kummei tuang khou Bible tuang latkaeng khou ni. Khatni bumaengh tuang lam khou, taanc patloumei kakaipuina hei rui ni kumna nai bammei phat e. Heikummei tei arui ni salou ni pi zaeng kharui na kumna dingthaulou pi tuang the. Kalam thu asei tuang tingmik khou hei, lungc guang kamei tuang history, kanei katuang taw hei kakaipouc, kazanc sabiu mana sa lana Napoleon pou, khatni zauckawmei, khatni ham tei, zay thauloumei tuang, kamung khou heikummei tuang, katuang lungc guang kamei tuang pari tei aniu guay rui king taw e. Mei tang ta pi ganv khou, aniu guay rui na, hei pi tuang mbaanv patlouna, tat dat ni pi ganv khou ni, heikummei tuang pary hei ni kumna sw taw e. Hei nai khou, arui ning, arui lungctawmei khou thu heikumna sw taw e tw tuang e. Kumna, hei ta kumna, asei hei, kaka tuang achievement, kamei rui kanhei rui, kam, taanc patloumei tei ni kumna, nai bam pi zaeng khou rui na kumna sa pat, salou ni pi zaeng khou rui dingthaulou pi tuang e. Kumna, aniu guay hei, Lungrangmei de. Kumna, aniu guay hei, nruai kum pi tuang e. Thingkuan min khou, tingthay minmei bam kha tei guang lana, bung khang tu lana, mei tuang kuan kata tei hei na san ta ti hei, mpa tuna, lungna bammei kum tuang de, aniu guay hei. Kummei ganv khou, lungmei khou, aniu guay hei, guang lungc lu bam e. Guang lungc lu bam pi ganv kha tei, lungmei khou, aniu guay lung pi ganv khou, lungmeimei tuang pupouc nunc guay rui, forefather nunc guay rui na, taw hei aniu guay rui na, thayna bam e. Arammei Baptist mei ni atuang ravchap hei arui na, thui the, chum themei the, Catholic mei ni, chui the, thum themei the, Sabbathmei guay khou ni, babammei tuang denomination bammei guay khou ni, kamei, kamei ta bammei kha tei, aniu guay hei, heikumna ning luna, taanc bammei tuang, lung bammei tuang sina the. Kum pi ganv khou, lungmei khou lung pi ganv khou, lungmei khou hei, aniu guay kum pi ganv khou, lungmeimei tuang forefather nunc guay rui na, latryan tanna dinglou kummei, akhatni, kachak kariak mbahmei phungc guanglou nuh mak ge twna, tanna dinglou kummei resolution nai bammei khou bang khou ta ti hei gulungclou lana, khatni mei khou ta ti hei, kapi swna, asei hei Catholicmei tuang church, asei Noney khou guangna, palou bammei hei, hei madam paan kari e, twmei hei kumna, ai kumna, aram khou kumna sadauh ni pi tuang the. Hei tu tau zo tu tei, Lungrangmei pui, Lungrangmei na ri the tu e, hei tuang ta taanc patlou bammei tei ni. Mei tei aniu guay ni thalou khang nai la re. Lungmeimei swna tu ma hei de. Tiki, how tuang ta guang taanc patloumei, Lungrangmei na pui rui taanc patlou bammei twmei hei. Kumna, salou ni pi khou rui na, kumna dingthaulou pi tuang the. Kumna tau thu, church nena akhat hei kumna ling patlou bam tuang e. Kummei tiki asei hei, kana mpouh, Napoleon pou kamei ni sapdaimei akhat sw the. Kum ta pi ganv khou, maansei ningting kamei tau, aniu guay ruh khou, karikna lungc bammei nunc, bishop nunc, hei guay ni zauc kailou tana na, o, mei twn hei nkhaloumei laa taw nuh the. Kum ta pi zaeng khou rui na, nambai pibai khou, maansei gayna lungc bam khwan sini, tabui sw bam khwan sini, mei twn ta ti hei, lau kai mana, Noney khou hei, Quasi Parish Centre hei guang luanlou ta the. Hei hei ni, kaka puina nai bai khou, zauc kari e twmei hei kumna, kumna salou ni pi tuang the. The places where we go when the day ends. 'Cause I've been told that salvation lets their wings unfold. So when I'm lying in my bed, thoughts run through my head, and I feel the love is there. I'm loving angels and sing, and through it all, my protection, a lot of love and affection, but I'm not alone when I come home. She won't forsake me. I'm loving angels instead. When I feel it, and my pain washes down a one-way street. I look above, and I know one place is below. Wow, wow. Thank you, Mister Philemon, for your Hei liangmei khou Kaipouc Ravguangc ta thuanc ku e. Tingmik neihmik ha gayna tiilou ding the. Kum ban cho twna ha, kakhan nunc na the puan zing rui na, ting zimhang pum guang bam tu ha kummei tuang thiak kanga kai pun su tuang tuang the tiki. Kalung khou bammei guay ni the, kapaeng zaeng na bammei guay rui na, puipu nunc guay rui na, mei tuang function khang ha, tingga nei gaymei tiilou o twna kalum ranna kalum bam timei thu, tingga nei gaymei ni tiilou ding the. Kani kalumna mei tuang tingmik khou, gayna takai ngam khang, tingnai ga khang twna kalum bammei maansei kaguayna ta dana thuanc ku e. Khatni, nu response nuhmei Sir Napoleon, mei ta ni thuanc ku e. Hei kummei tuang program hei lhang pat khang twna kamei ta sa taw bi kai khou hei kamei rui na, o, ga the guanglou kan the twna, ni kamei rui na nunc na the. Mei hei katana thuanc ku bi tuang ngai hamh the tiki, alau nunc guay sw bammei youth swna bammei guay kata ni, inspire swlou swlou kan nuh khang, hei kum tuang hei kum ni twmei ta thay kan nuh khang, nang guanglou mak num the, khatni kan sw bam thamei rui kan nang lun za nina, nang ta thuanc ku e, thuanc ku the, hamza swlou bammeipu, lun zana, zadiang phakna, nang ta thuanc ku the na sa ni de, tu bam the, tina nang guang mak num the twna, khala twna, sai kani nung na, guanglou ding the, thuanc ku ding the. Khatni, apui swmei Madam Christy, kamei ta ni dana thuanc ku e, kamei ha, u, tu rui pat tuang e, Kerala tu rui na, kamei sam pat tu tuang de, mi tuang program ta khang rui, kalung na guay tuang zian tu zaeng rui na, kamei ni, u, Kerala tu rui, dan daw na rui, ma guang tang rap tuang the, kalung su ta na, kalung ta kalung su ta na, ma guang bam tuang e. Kamei ta ni dana thuanc ku e, khatni, rui na, kakhou ni request khat sw nui, kamei thu, katuang tingmik pum ravsuai ta, sap kalum zok tuangmei ravsuai ta, mei ravsuai ta, ta mana, how kabam bammei alau nunc guay khang, student nunc guay khang, mei tuang ravsuai ta, tingmik pum ravsuai ta, ta mana kalum taw bam pu tho, LSU nunc guay khang ni, twmei hei, mei hei, LSU tuang request the. Khatni, anu tuang Parish Priest, Principal of Saint Dominic Savio School tuang, anu tuang Father ta tu bam mak khe ki, kamei rui ni ta han e tei guang lana, tani lou thuan, sa khang rui na, suaihiam tiilouna, kalumlouna, sap tuang panty saengluan khou, gayna lungc kai kan du khang twna, nu tuang Parish Priest, Principal rui ni kumna, kalumloumei ta ni kamei ta ni dana thuanc ku e, kamei bam mak khwan sini. Mana kalam khat tu rui na, hei nga kaina bammei hei, tu zaeng kai nimei tuang, nunc guay rui na, nunc hu kana bammei tuang, nunc guay rui na, tu zaeng kai nimei tuang khou hei, kum puni cho twna, kakhanna, tabui thiak rui na mei hei, kaluangmei hei zumei ta, tabui thiak kaki kai puni cho twna kakhanna. Lam pat lam mut, mei ha sw the, tiki nzianloumei hei, kasing ha kai si e, tiki thumei guayna zanc ta pou kailou bammei thei, kaganv hei la ni pi zaeng rui na, ganvsaekc, zanc na ma, cho taw manu mana, kumna, salou ni the, nu tuang local MLA, Sir Dipu rui ni, cho dui na sin zaeng khang, maruai mariang khang twna ma tiilou e, kani apou adai, kamei rui ni, kage naimei tei, simpat singhui kan du khang, pou dai rui ni maban dana tiilou e, kani Francis Lothangam, aramei nou de, rangkha thu bammei, Joloke thu bammei rui ni, kamei rui ni, kaguay sang ha, tiiloumei tei kamei rui e, mi guayna rui na thalou o. Kani Sir Zengamlung, chi how dungmei hei, kamei rui ni ban dana, kamei rui na sorap kan e, na tei mei hun ta zarap ka, kuni mei ha, sw nuhmei tuang, wat nimei tuang, tabui mei puni, sw nimei na the twna, nang ta ni lum dana, salou pu kan khou kamei rui ni ban dana tiilou ding the, bammei pu ta tina sa thuan mak ding the. Ana, Aram Subungmei, Sir Meipi Pou rui ni manzianlou e, kani Sir Gasuangmei, Aram Lungmei, mei sa thei kumna tan tanmei Aram kani guang guangmei pu de, Aro swna ni, heipu tu rui ni manzianlou e, kani Uncle Azuan rui ni manzianlou e, kani sap tuang tan tanmei, pou, Lungzaeng namei, apou Buan rui ni manzianlou e. Hei guay lang na hamh sa taw ni the, bye bye mei. Sing kha ching thei ma tiguangmei ha, sudengmei hei, tu rui kan, tabui bui kan ma, tiguang gay twna hei kummei tuang function na ma, phungc bam the hei, mei kaguayna, manzianloumei kaguayna ta hei, tu rui na, Kumna thuanc ku ni, thuanc ku lung ni the. Lat ha, so hei sam khin si. Khou lou gay mak khe, lat da ka sakhuang lat ni, hei, kumna sw thau mei the twna mei guayna rui ni sa bam tuang the. Kummei tei participant swna lam lumei mipu nunc guay, khatni lu sua lumei, kalam lumei, item hei zu, mei sw kai kamei guay, tini kaganv nu ryanrou sina, samseina ma sw kai tuang the, aniu tuang church, aram gari lou minute the, aram Baptist Church how ru tu bammei, mei tei Saint Paul Church khou, Saint Paul Choir, khatni pu nunc guay, kaganv tingpuan zing ta ka manam ma lam sw dona, lu sam sw dona bammei nunc guay tini, Ravguangc zanc khou ruina, mei guayna ta ma thuanc ku lou ni the. Kumna kaikhunc puipu swmei nunc guay, pui swmei kata swna, thingna thiam kung si pi ganv the, ting ru kai dara. Tingna zang khat zang hei ga ra, ru kai dara, ram ganv khou mei thingna tui tuang thiak khou, sungthai sumingna, nhammei ta ki gay nimei kum zani twna khat nunc tuang e tiki, pui swmei guay ruina, thingna, biu nuh rap khang, ni ma phungc guanglou ding the, pui swmei guay ta ni, nunc guay ta kanganv mana dana thuanc ku e, khatni taw taw na ganv suana bammei pu swmei guay, thangc nu gaymei guay ganv rik dai ringu, kapo palou twna, na ganv sung suimei guay nunc guay ta ni, titu suina titu lu pung the twni lwm gay e, kumna nunc guay ta ni dana thuanc ku e, khatni pui swmei lu phuam nunc guay, nunc guay ruina, cho dui ni sei, nai rin, nai ring, zing gaymei khou titu, tizaenglou ding the, khatni nunc guay tuang, thauno na hakna, swlou bammei tei, Ravguangc ruina ni suaihiamloumei sw kan diu tho. Kummei tei ganv sw ganv tha, kanunc guay tuang, ryanra ta tha mana guangna hei dungc bammei ganv sw ganv tha nunc guay, hei ri ka bammei sina kakhwan sw tang mana kanunc dunc hamei bammei ni nai bam nung e, hei guay ta ni, thuanc ku bammei na salou kadaeng twmei nunc guay ruina ni. Kumna taw, aniu guay tuang program ha kum e, taw ha, ruina mei tuang thuanc kumei la sw hei ku ni hamh ni ma sw mo kan e thei, mei guayna Ravguangc ta thuanc kuna, Ravguangc ta thuanc kumei lu tei ma thadingna swlou khou tu e thei, aniu tuang pastor na kalum luaimei tang matak khat aniu guay, neilou samei twmei tei ma lou puni, na mei guayna tu zaengmei tei kaganv chana nap puni tei mung the ti tu ma nap tu guay gay khang ta matak khat, mei guayna kapit cham khap lana, nap ta sai mak khou ma ting ni ru twmei, sora, kaganv ta tupung de nam guay. Mei guayna, ku ni hamh nina sw pat sw gou loumei ta kaking loumei min sei nunc guayna ta mei guayna ta thuanc ku the. Kabang karuh thangc tat mang kanmei guay. ganv khou rianna thaumei ganv khou, Napoleon katuang zauc tawmei tuang nai twna, zaengloumei khou Ravguangc rui tithuiloumei khang ta, reyliangmei thuanc ku the kumna, kata thuanc ku the kumna aniu nunc sa ta ni, swsui the twmei tuang lat kaeng thu kau khou na ni the. Kumna rui Sir Napoleon tw rui na, kau ni ta khou, swsui the twmei ta mi tuang luangc khou, kau kagaeng diang khou well done. Thuanc ku the, swsui the twmei tuang lat kaeng thu mi guayna kau cham khou twna ni the. Kumna rui kau kalou ni the, Sir Napoleon! Swsui the! Sir Napoleon! Swsui the! Sir Napoleon! Swsui the! Long live ni kau ku ta. Sir Napoleon! Sir Napoleon! Sir Napoleon! Nang ta thuanc ku the kazaeng thu, Lungraengmei nau, asei hei, nang rui na India khou, mei hei zungmei pang khou nang rui kapou kalouna, nang rui na leader akhat khang swna kapou bammei nang ta thuanc ku the. Nang hym dai sw kaniw tho. Heikumna Ravguangc, asei nang tuang sa, Napoleon kamei rui na, taanc kei nimei tuang duan azuh nai bam the. Mi khou tei Ravguangc kasuak kaguangmei tuang tiilou mak khang, nang rui huna ta tuanglouna, mei tuang suang bumei tuang zauc paumei tei, naran naranmei tuang suaihiam tei nang rui tiilou o, ni ta kha ne tuang the. Hei na ram mana, asei Lungraeng, kaluang kalung na bammei, alau azu cham malun guay tei ni, mi kummei tuang suaihiam hei, nang rui tiilou taw ro, mi tuang ravsuai na khou kalou the. Kadai swna sei tuang tini tuang rui twna thukna, Raeng guangmei tuang mung khou rui na, nungc khou rui na sei nganvna, guaymei nganvna rui zanc phuiloumei khou ta Ravguangc, aniu rui lwmmei kaipouc, Poubauhmei Jisu nang ta thuanc ku the. Nang hym daihmei sw kaniw. Heikumna sei hei aniu tuang sa ta makuatlou la bammei, apui swmei, kapou swmei, kapey swmei, kakhang rui huayneina bammei kaguay tuang ni Ravguangc nang rui suaihiamlouna, panty tuang singmei tuang suaihiam tei nang rui tiilou pu tho, nang rui huayneina tuang the. Hei na ram mak ge, asei hei, aniu tuang sa kamei rui na, katuang college, katuang office khou taanc chamna bammei azu ni nai bam puni. Mi kummei guay khou nzianmei tuang bang rui na, riang rui na, bang rui na taanv chalouna, katuang taanv guay khou, zauc paumei, duan gaymei tuang suaihiam tiilou puni nai tuang the. Zauczih karaengmei maansei simei rui, baihmei, gay makmei lungning rui kata sw kasi nimei tuang, azu guay ki Ravguangc nang rui na ding gaenglou khang, katuang hu kazat kabaanv, kathei kahu nang rui tat tau tan tana, ri ngammei nau swna lungc kadiu khang suaihiamlou pu tho twna, nang khou nai tuang the. Kumna sei hei, mi kummei tuang kamung gaymei khou, mi guayna rui guang kariu lana, nang ta thuanc kumei tuang mung khatni aniu tuang sap ta thuanc ku the, swsui the twna saloumei tuang tini, zauc tawmei kumna guang namei kaganv khou, aniu meic guay namei tuang kummei tuang bam khou guang kariu ta masan tini, nang tuang Bumaengh Nthanmei rui meic guayna khou, guang bammei maansei kaguayna khou nang tuang suaihiam tei meic guayna khou tiilou pu tho twna, meic guayna rui na pibumna huayneina bam khou, nang bang suan liangmei rui na Jisu Khrista na khou huayney e. Amen. Thuanc ku ding the, aniu tuang pastor rui na kahum chui kahum mak the, program hei ni ganv kata tei tuang mathang khou, swmei ni tuang sai kaphang ta thei kumna, gay khou. Hello. Tau hall kapam rui kan zian na tau volleyball kapam area kapam pa lo tho. Pro pau guay, pu pau sin guay lu suan khang. Kum guay kani kapam na kapam guay lu tho. Zian na ram ni mak zan tho. Nthuk bu tuang information hei kumna tiilou ni e, aram Khoupum biak tu rui na ngammei guay. Khatni, du tu rui na tu rui, kapak kazak tu rui na guangmei kaguay tei. Tam thiumei guay, nangniw guay, speaker ta mi ta ta tina kari lou da si. Tam thiumei guay, kapak tu rui, du tu rui, na tu rui guangmei guay tei. Tingpuk kalhun si ban kana kaniw tuang guan makmei tei. Na ra bam the, titu tizang hu lou mei guay tei.